kumpra noy? Compra anti-bear brand uno. Beer brand. O sige, yung dato. Kumpra! Kusa? Arina! Aral Arina? Arina yung kumpra hindi si Kusa baste? Beer brand. Nahinas na dokte. Detekal bata. Kusa apuraw yun. Kusa magalit to kumpra. Arina gani. Pagkapatubyan apuray, pero yung dato. Kamela o Arina. Kusa, 1 kilo o 1 sako? Jutay lang. De 5 peso lang. Arina. A few moments later. Kaya, webo siya lang karga.